Buenos días a todos. Hoy estamos aquí con Helen Yaguara Piñé, que es la autora de libros como Sefardí Cocinar la Historia y Mansa en Flower. Y hoy nos va a contar un poco cuál ha sido su camino, cuál ha sido su investigación, cómo ha sido su recorrido dentro de la investigación de la historia medieval y de la historia de la gastronomía y cómo eso puede aportar a todos, a la cultura global y cómo también nos puede hacer entender, que estoy segura que va a tener ejemplos muy buenos, nuestras propias raíces y de dónde venimos. Entonces, muy buenos días, Helen. Estoy súper contenta de formar parte de este programa y hablar de un tema que me encanta. Yo soy doctora de Historia Medieval de la Universidad de Tours, en Francia, y soy también doctora de la Historia de Alimentación. Y durante mi doctorado me especialicé en el multiculturalismo entre, bueno, la diferencia de los diferentes tipos de alimentación, los procesos de alimentarse entre cristianos, judíos y musulmanes. Y total que ya me pasé 6 años trabajando en este tema y me da mucha ilusión ver que hoy en día es un tema que es aún más relevante porque queremos saber nuestra historia usando la alimentación para llegar a este fin. ¿Hay algún dato de esos que te conectan con el pasado directo, algún ejemplo de hábito, costumbre que a día de hoy tenemos, que en nuestros mercados está presente y que venga de esa multiculturalidad que tú habéis estado investigando, vestigios de esa época? Yo pienso que en realidad cuando estudiamos la historia de la alimentación en España, hay un punto decisivo que marca un antes y un después. Y este punto es la llegada al poder de los reyes católicos. A partir de este momento, ya la historia de la alimentación en España y del pueblo en España ha cambiado para todo. Hay una erradicación a partir de este momento de lo que era la cultura semítica antes de 1492, vamos a decir más o menos, y la llegada de un nuevo tipo de alimentación bajo la unificación querida por los reyes católicos a partir de 1492 hasta hoy en día, que casi nada cambió a partir de aquella época. Claramente eso supuso una homogeneización, una ocultación, también un desmerecimiento de ciertos productos. Es verdad el tema de que la berenjena, por ejemplo, era un alimento muy icónico eh, para estas otras culturas no cristianas y que vivió una Exacto. desvalorización. Hay otros alimentos Ajá. que vivieron eso. Bueno, es verdad que la berenjena, yo pienso yo que es uno de los elementos que es más característico de este cambio, no solo de poder religioso, sino de tipo de alimentación, porque antes de la llegada de los cristianos católicos, pues la berenjena era un alimento bastante bien, bueno, consumido tanto por musulmanes como por los judíos, y a los cristianos, bueno, no les encantaba para nada la berenjena. Pero bueno, después hubieron diferencias en las prácticas alimentarias entre musulmanes y judíos. Pero yo pienso que el elemento más relevante que marca este cambio total en las prácticas alimenticias es la presencia, o iba a decir la omnipresencia del cerdo en cualquier tipo de alimentación a partir del final del siglo XV, por todas partes, lo que no existía en realidad antes de 1492. Así que yo pienso que o por lo menos lo veo así, pero bueno, que dice que uno de nuestros papeles como historiadores es, y historiador trabajando en la historia de alimentación en España, es que la gente pueda comprender que cuando estamos hablando del patrimonio culinario o alimenticio de España, desgraciadamente, solo se construye o solo se piensa a partir del siglo XV, como si todo lo que hubiera existido antes, tanto en las prácticas como en los productos, antes de 1492, como si todo esto no existiera. Así que se considera el patrimonio para la mayoría de la gente de España desde un punto de vista de la alimentación solo a partir del siglo XV, cuando ya el catolicismo se instauró en España y hubo, como dices,
una homogeneización, uniformización total, no solo en la religión, pero también desde un punto de vista de la alimentación. Todo el mundo comenzó a comer de la misma manera. ¿Por qué? Porque lo principal era erradicar todo lo que formaba parte de una alimentación que no era alimentación cristiana. Hay ejemplos de recetas que sobrevivieron, estoy segura que lo explicabas en el libro de Sefardí, pero hay ejemplos de Mm. recetas que sobrevivieron siendo recetas icónicas, fuesen musulmanas o judías, que han sobrevivido y que forman parte como de nuestro recetario más común, a pesar de que no seamos conscientes de ello. Oh, sí, no voy a decir que hay bastantes, pero sí existen. Por ejemplo, si yo soy de Andalucía, si tú vas no sé, para Semana Santa en Andalucía, te vas a encontrar a los pestiños, por ejemplo, los pestiños que son estos pastelitos fritos ya con mucha miel y tal, pues los pestiños ya aparecen mencionados en varias fuentes que cuentan la historia de los judíos. Sabemos muy bien que los judíos sefardíes comían pestiños y esto formaba parte de su dieta. Actualmente, si tú dices a alguien, hoy, bueno, es interesante, coméis vosotros pestiños durante Semana Santa, que es la fiesta de los cristianos, pero conocéis el origen, pues te van a decir, esto lo inventaron las monjas. Esto, lo de inventar las monjas, es como, ¿sabes? Todo el mundo dice esto. El Nadie tiene recurso, evidencia, pero es recurso último, ¿no? Esto de la monja, esto de los conventos. Así, pero ¿cuál es la evidencia? Pues yo no sé, esto es, la gente lo dice. Esto es el último recurso. Bueno, los pestiños podría yo mencionar, y por exactamente la misma razón, mismo contexto, el consumo de hojuelas. Hojuelas, te vas a Andalucía, comes estas hojuelas como si fueran hojas así, y aparece como alimento súper cristiano para Semana Santa, pero, pero las hojuelas eran consumidas y preparadas por los judíos sefardíes desde hace ya por lo menos el siglo XV. Y hoy en día sigue formando parte de los platos de la pastelería sefardí judía de las comunidades a través del mundo. Pero si tú le preguntas a alguien, te dice, bueno, es así. Quizás la monja, digo otra vez la monja, pero oh, hay muchos platos como la boronía también, que consumen también los musulmanes, pero también los judíos. Y hoy en día, bueno, tenés alboronía o boronía, que forma, bueno, como platos que forma parte de nuestra alimentación de forma global. O se puede encontrar la boronía en España, pero sin saber el origen tampoco. Pero hay platos así que aparecen, pero nadie conoce el origen. Nadie sabe que el origen del plato. También por otra razón te vas a, bueno, es que yo soy andaluza, así que ya más fácil para mí, pero bueno, si te vas allá, encuentras este pastel muy típico también para Purín, que es como una especie de brioche de así, y que lleva en el medio un huevo, y que el huevo va cruzado por como si fueran dos tiras de masa, y esto es también para Purim. Y te vas allá a Andalucía y te encuentras esto en los escaparates de las pastelerías, pero esto es típicamente judío, típicamente el 100%, porque es para Purim y recuerda el ojo de Amán. Así que, interesantísimo. increíble, ¿no? Sí, sí. Siempre que estaba en alguna charla, en alguna presentación de libro que se empiezan a dar estos datos, siempre la gente se queda asombrada y esto es también lo que me alegra de estar compartiendo esto ahora, ¿no? Y ahora en tu libro, Mm, porque sé que mucha información como así la podemos encontrar en el libro de Sefardí, ahora en este último ujú, libro, Helen, el de Matzah and Flower, un poco cómo lo has mm. orientado, te has centrado en cómo lo has guiado. Pu- Pues Mats and Flower todavía no existe en versión española, pero ojalá pronto. Yo quiero. Sí, espero que ya se traduzca rápidamente al español. Y Mats and Flower es muy particular. Trata de la matza, es decir, de este pan sin levadura que los judíos utilizan para preparar, bueno, en diferentes ocasiones. Cuando yo decidí escribir este libro, yo estaba terminando el libro de Sefardí, el primer libro, y me quedé con recetas
que mayoritariamente formaba parte de los procesos de la Inquisición y me di cuenta que yo no las podía integrar en sefardí porque tenía tantas informaciones sobre este tema del pan sin levadura que esto era el propósito de crear un nuevo libro. Así que Mad Sunflower es más dirigido hacia los diferentes tipos de pan y de todos estos platos que utilizan harina y diferentes tipos de harina en la cocina de los judíos de España, como harina de maíz, como harina de tapioca, como harina de garbanzo, como harina de castaña, como muchísimos tipos de harina. Y entonces me di cuenta de que realmente había que tratar de esto porque forma realmente parte de nuestro patrimonio culinario en España, pero también en muchos países donde los judíos de España se asentaron porque tienen que huir de la Inquisición. Y son 125 recetas. Bueno, preciosísimo. Mm. Y has dicho algo muy interesante que la gente en general no lo sabemos. Has hablado de que de toda esa información que tenías de las fuentes de, bueno, los juicios, ¿no? De la Inquisición. Entonces, Sí, explícanos un poco como las principales fuentes en las que puedes sostenerte para hacer tus investigaciones. sí, los procesos de la Inquisición son fantásticos en el momento para mí, en mi punto de vista, no hay mejor fuente histórica que los procesos de Inquisición para conocer cuáles eran las prácticas alimentarias y culinarias de los judíos de España y de la diáspora desde el siglo XV, cuando comenzó la Inquisición en 1478 y 81 en Sevilla, con el primer tribunal en funcionamiento, son las mejores fuentes porque relatan exactamente y súper detalladamente cuáles eran los platos que los judíos preparaban para ellos mismos, para su familia, pero también para otras familias. Y así aprendemos, bueno, muchísimo en cuanto a, por ejemplo, la dafina, lo que es olla podrida, como los huevos jaminados, que son estos huevos que han cocido durante por lo menos 6 horas, como estas cacerolas de berenjenas. Los procesos de Inquisición son realmente la fuente que más sorprendentes se puede encontrar. En toda tu investigación, ¿has tenido también la ocasión de ver información sobre los chuetas? Sí, O, he tenido la ocasión, sí, de los chuetas sí, pero a veces no va, la palabra no está mencionada, ¿vale? Pero sin embargo, los procesos que están en relación con, por ejemplo, con Mallorca o estas partes, revelan muchísimo en cuanto a las prácticas, bueno, no revelan muchísimo, tanto como los otros, como los otros procesos de otras partes de España. Pero digo yo que son un poquito diferentes en el tipo de alimentos que se pueden mencionar, como por ejemplo, encontré la última vez información sobre el consumo del corazón de los